iman kan Islam, biar sembahyang juga, biar berzakat juga, biar bersedekah juga, mengaji juga, nggak ada imannya. Sama lah orang wali lah, hadir juga misalnya kehaulan orang wali, tapi pikirannya kada mengagungkan kang wali tadi, kada mengibadahkan kang wali tadi, mau tinggi wade beri orang aja. Kurang dapat berkahnya, dapat gerakan, jadi nyalain, lain tujuan, ada itu bang dapat dah. Nah, jadi iman besar kita alhamdulillah menagih. Ada minta lawan Tuhan. Ada lagi tadi nama memesan sebelum lahir. Ada nama memesan. Ada yang memesan sama sekali kalau kita jadi beriman ini karena memesan lagi lahir baru ada. Bisa memesan, tapi alhamdulillah ditakdirkan Allah jadi orang nambah iman, jadi orang nambah agama Islam. Tinggal iman tuh diharagu, dijaga. Nah kayak pemaharagu menjaga iman, yaitu menjaga ketaatan kepada Allah, menjalankan apa yang diperintah, menjauhi apa yang dilarang. Ibaratnya iman. Dan kata Dahab rahimahullah ta'ala, man dakhala suqa ya para asyai'an yastahihi fasabara wa kasaba kana khairan lahu min alfi dinaran yunfiquha fi sabilillah. Ini rasina orang yang sakit-sakit jalan ke pasaran. Apa artinya? Barang siapa masuk ke padan ke pasar, maka melihat akan sesuatu yang ingin, dia akan dia padahal tiada baginya mempunyai harga, kada berduit, maka sabar ya, tapi tenang aja, andak benar, tapi sana ya, kata kawan nukar, maka menuntut ia akan pahala yang itu, maka ada yang terlebih baik baginya daripada 1000 dinar yang dibelanjakan sekalian di dalam perang sabil. Dinar ini berapa? Dahulu aja 2,5 juta, sedinar ini mungkin 5 juta ada. Nah, ini mungkin 5 juta ada sedinarnya. Dinar kan kerarang pada dirham 5 juta lah, berapa nih 1000? 5 juta, 5 miliar lah ya, 1000 lah. Nah jadi orang miskin nih, nang iman deh. Orang miskin nang Islam, nang beriman, berjalan ke pasar, maliwat di wadah hendak, cuma duit kadada, melihat durian hendak, duit kadada, kadaya ada kalau nukar kada menyuntan kada, tapi hatinya bang sangkalah kada, sabar aja nya, tenang aja. Bapak ada juga kalau orang ini bingung aja, tahu ngot paling dagangan orang, nawar kada, bertakun kada, jadi ujar nang manukar nih, anu pian nih hendak apa, kada apa aja, tapi mau ngot tuluk sih bang, hendak tapi kata manukar, nah sabar, maka pahalanya sama lah orang bersedekah 1000 dinar, sama lah orang bersedekah 5 miliar tadi jaga ini. Nah, makanya ke pasar tuh orang sakit-sakit tuh bagus benar nikah hendak iman damai kepada jangan memberi urang apa maka itu terang mencari pahala para pulang di warung ngeliatnya ada itik panggang, ayam panggang, nah ada kawan juga nukar, lapar, duit kerja, anak kepingin benar, mana go kalian di jalan pulang, nah dapat pahalanya kayak itu. Allah Taala diseliur pemurah, Allah Taala diseliur pemurah, makanya bila orang telah suci, kada panjidakah liwar tinggalnya daripada orang miskin yang sabar. Jadi orang masuk itu sadar rumah banyak besia, motor banyak besia, tabungan banyak besia, bah itu kalah benar loh orang miskin. Gayanya benar ya, pindah hidup.
Gayanya benar ya. Oh ibad padahal liwat anunya apa ngarannya anu ketinggalannya daripada orang miskin. Nah kecuali orang masuk gitu tadi nang beriman tadi Islam juga kemudian menyukuri taros nah membagi-bagi taros awaknya badannya ibadah taros kemudian hatinya ingat lawan Tuhan taros hartanya kada terandang kada terdiam diberikannya taros. Nah ini mungkin nang meimbangnya. Nah, jadi nang sugi-sugi jangan merasa hebat juga, jangan merasa hebat daripada orang miskin. Ini bujur kada betuyuk harta, bujur kada ada tumpukan harta, tapi tumpukan pahala banyak, tumpukan pahala banyak, karena sabarnya tadi. Dan kalau Jawa Barat tak paling benar lawan penilaian yang di dunia ni lah, dan penilaian yang urusan ini tak paling benar. Apalagi karena nang miskinnya tuh jadi pembantu, nang miskinnya nih jadi pembantu di rumah pindah nang berduitnya ini pindah sombong benar, pindah merasa hebat benar. Padahalnya akan pada seorang hebat nilainya pada seorang. Ada di dunia ini orang kita di dunia ini menilai salah. Padahal orang nang hebat kayak orang miskin kecuali tadi nang dasar miskin orangnya. Nah, kayak kita nih hanya sayang dawan kan. Ada duit beriakan. Iya, nang orang soleh itulah memakainya tuh kayak itu. Tinggal hajar umur masa galib, nya kawapang. Nya boleh itu kada jadi penghalang lawan Tuhan. Kurang menabung untuk kepentingan ibadah dah. Sisihkan untuk masa galib. Nah, hanya bila nyelabih pada itu nang dibagiakan jadi kada. Atau misalnya bila dapat kayak sombol lah. Kayak sombol sih bilanya dapat belajar ke diberikan kuitan, dangsana, kamanakan, bini. Habis sudah lilip di rumah nih hanya pulang gak pernah keluar habis hartanya habis. Nah sampai sini meninggal kayak itu sampai sini meninggal ada aja dapat aja deh cuma habis yang kayak bantu bukan pakir tapi bepakir di bepakir di dana lagi ujiannya kenapa ini memang orang pakir kan dasar ada nambah pakir tuh ada tapi kawah ada kayak orang berpuasa mungkin ada makanan juga ada ini makanan sering banyakan kawah puasa kan ibarat benar orang nang kawah maksiat tetapi inya kawah menahan itu lebih hebat daripada orang nang kada kemampuan maksiat nang kada menggawe maksiat terlibat kayak itu. Cuma kita ini kadang-kadang ya dari panggang anu iblis ini nah setan ini menggoda di setan itu jangan kalau apa merugarin enggak kalau apa macam-macam kalau banyak kan bersimpangan nah itu pula aja bakal kaluan deh kalau pada garingan kayak contohnya itu jadi ada nang sugih ada nang salah miskin ya kayaknya jelas sudah nang sugih itu kayak apa makanya supaya jangan kalah dengan orang miskin kan ya kayak itu tadi ya dapat duitnya itu ada tercela orang tuh berusaha dapat duit kada tercela cuma menahannya toh yang tercela menahannya cuma lanang di bari-bari ini pulang anu sekitar daulat anak bini keluarga tadi daulat hanya ke orang jadi mau seorang tuh kada berduit makan aja lagi misalnya beda kan ke orang habis
Kada berduit tangan dan mana? Hanya bini kada sabar kayak seorang. Apa ada pada bilang mana kapal, mana mama yang bilang kada kisah. Di sini itu caranya dibagi. Paling kena ada tuyuhannya tuh jangan bertumpukannya tak. Itu kena ada cadangan sudah kan bisa orang juga ngarannya. Ini agan anu sudah. Maksudnya ada pribadi seorang tak. Sampai sini meninggal tuh kayak itu sudah rapi sudah. Sini kan ada lagi bisi harta bisi apa tuh ada lagi. Jadi sejumlah dihitung dulu berapa bisi harta. Nah seini keluar anu sepertiga dari harta itu nih untuk agama, untuk menjadi ibadat. Nah imbang mengalir itu hanya dibagi agar bini, agar anak, agar pembantu nang rancak di rumah sini lah. Ini dari sini juga. Nah di sini aku kayaknya meninggal kada kawal lagi mereka. Jadi kan pemuda lain dengan usaha. Nah kemudian pulang ketika keluar meninggal siap juga dan nyumbah yang akan agar mana lagi agar berila agar menambung kubur macam-macam itu. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala wa qala rajulun li Bishrin wa qala rajulun li Bishr bin Harith rahimahullah ta'ala Allah li faqad adarra bi libaka faqad adarra bi al-iyal faqala idha qala laka iyaluka laysa indana daqiqun wala khubzun fad'u Allah ta'ala fi dhalika waqti fa inna du'aaka afdalu min du'aaka. Artinya berkata seorang laki-laki bagi Bishr bin Harith rahimahullah ta'ala, minta ulimu akan Allah ta'ala dengan doa bagiku bahwa ia memberi rezeki akan daku, maka karena telah memberi mudarat akan daku oleh istriku dan segala ahliku. Ada seorang laki-laki datang lawan Bishr bin Harith ini, doakan bang ulun supaya ulun banyak rezeki karena anak bini ulun sarikan aja ulun ada berduit. Maka kata Bishr bin Harith itu bagi laki-laki itu, ambil apabila berkata istrimu itu bagimu tidak pada kamu, apabila berkata istrimu itu bagimu tidak pada kami tepung roti, maka pinta doa ulimu akan Allah Ta'ala pada waktunya begitu. Maka biasanya doamu pada ketika itu afdal daripada doa. Nah kalau jadi apa? Apabila minikam tak berucap, ini kan ada lagi kita makanan ya kan? Ada lagi bisa tepung kan orang Arab anu lah, apa ngarannya? Gandeng kalau roti kalau. Nah kita kan bisa makanan lagi maka pinta ulimu akan Allah di sini. Apabila sudah habis benar harta kita kasih minta lawan berdoa lawan Tuhan, maka saat itu doa yang paling afdal. Kurang kata berkaitan itu lebih afdal, lebih cepat dikabulkan. Kayak di pesantren misalnya, kayak santren, siapa yang ada berduit angkat tangan, misalnya dikiranya bari suruh doa bener. Kayak anak pesantren, siapa yang ada berduit, takuni dulu, apa yang kamu jadi ada berduit, dasar belum ada lagi jadi mamajinya, hampir mengirimin. Nah gawiannya kayak Pak, orangnya baik, sekolah rajinan, bebek rajinan, minta doakan minyak kabul pengabulan doanya. Nah ini hanya dibalikin dan duitnya bari-bari minta doakan. Apalagi mana kayak orang mengaji ini, orang nuntut ilmu itu sudah ada keistimewaan sudah diberi Tuhan. Orang menuntut ilmu ini kan ada keistimewaan, ada kelebihan sudah, dosa diampuni, pahala kebaikan banyak sudah ada, tambah ada duit ini pulang
tambah lagi ada berduitnya. Kuitan kan ada berduit cuma ngirimnya. Orangnya apa ya Pak? Tenang aja, ada nang menyuntan kada, babi bintang ada juga. Ini pejanya, yang akan ditakoni kan hanya kepada. Ada bagi kisah-kisah ada berduit berapa hari kalau sudah ada berduit, ada bangun seminggu aja, seminggu masih duitan. Mencuntan kada, meminta kada, ibadahnya tetap jalan, mengaji rajinan, dapat kita doakan kabul loh itu. Cepat dikabulkan Tuhan doanya itu. Nah, jadi rame bagi Tuhan orang miskin daripada orang yang sugih itu. Dasar juga banglah orang yang sugih miskin ini kadang-kadang kan tapi ada ini masalah. Muna orang sugih orang gana-gana masalah. Orang sugih itu bilangnya datangnya, anu dia tolong gua ban aja, mudahan ya anu urusan lancar, ada pengtautan lagi untuk 7 miliar ada. Dia orang miskin nenek ada miliar, mendangar aja nyengin gilianan. Nah itu hebatnya orang miskin tadi, istimewanya tadi. Kan pangabulan artinya doa capai 3 bulan, ibadah tadi banyak benar nilainya, ibadah itu banyak nilainya, kemudian pulang doanya pengabulan pulang. Nah, jadi mau orang miskin, orang tak Islam, beriman, miskin, mau mengaji, tahun agak kayak ini adalah anu sangkal miskin tuh ada. Nah ada tuh rasa suka benar seorang kayak ini keadaan hanya fadilatnya kayak ini. Nah, menggembira Tuhan memberi ngaran seorang pasti ada syukuri ya, tingkatkan ibadat lagi, tingkatkan ibadat lagi dan banyak berdoa. Berdoa itu nang perlu benar dibanyakin supaya benar pahalanya mendoakan orang banyak. Apalagi zaman wahini musibah di mana-mana didoakan benar pahalanya. Yang mendoakan orang banyak itu sebanyak orang yang kita doakan tak kita diberi Tuhan pahalanya. Kita berdoa Allah maghfir lil mu'minina wal mu'minat. Itu doa misalnya. Ya Allah ampunilah dosa orang yang beriman laki-laki dan perempuan. Orang Islam laki-laki dan perempuan. Nah, orang Islam tuh ada wali. Orang beriman tuh ada wali. Ya. Orang Islam ada wali. Tak masuk wali ngarannya kita doakan. Mendoakan orang wali maka dikabulkan Allah. Nah, orang yang mendoakan seorang lain maka sebelum Allah mengabulkan kepada orang itu maka orang yang mendoakan itu dulu diberi. Kita mendoakan ya Allah aja kita. Dan sabarataan orang Islam orang beriman ini sugihan, aliman, ahli ibadatan kita. Seluruh orang beriman tak masuk. Buat nabi buat wali-wali. Andai katanya hidup aja tak apalagi sudah wafat segala nabi ya teman. Nah, jadi mendoakan orang banyak itu sangat menguntungkan, jangan asa kerugian. Ada kapinya namanya mendoakan orang yang gak ada tertahuan seorang, jangan. Ini menguntungkan kita. Jadi kalau hendak berdoa itu, kalau ada yang dipinta oleh Tuhan, jangan kita aja, kita akan yang lain-lainnya oleh Tuhan. Ya Allah, ya Tuhanku dengan berkat Rasulullah misalnya. Ya Allah, ya Tuhanku dengan berkat Rasulullah, seluruh orang-orang nang kana ujian pian lapasakan, pian angkat ujiannya, pian hapusakan. Seluruh orang Islam dan beriman
jadiakan mereka itu rajaki, beriakan rajaki, datangkan rajaki nang banyak benar dan halal dan berberkah. Seluruh orang beriman pian jadikan hidupnya ahli ibadah kedataan, termasuk buat wali-wali. Mendoakan orang wali tadi kabul, nah maka Tuhan berjanji apabila hendak mengabul. Oh Nabi mendahkan Tuhan di sini Nabi kan. Ujian Nabi bilanya Allah Taala hendak mengabulkan yang kita doakan, kita nak mendoakan berdahulu dikabulkan. Nah, jadi kalau hendak berminta lawan Tuhan itu, pintakan juga yang lain. Agar apa? Yang lain itu memancing supaya Allah mengabulkan kita. Kita nenek siapa ada kita? Banyak dosa, banyak kesalahan nenek. Yang kita dengarkan guru sabungko atau sini berdoa. Sini berdoa adalah nang rahatan baca maulid waktu asrakal atau nang lain kah? Mesti itu tak buat jami'al muslimin al muslimat ya. Bahkan dalam sembahyang pun kita ajak dulu mendengarkan ada kalau kan kita apabila-nya ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kita paling ada kalau aja rabbighfirli wa liwalidayya nah ada di sini rabbighfirli wa liwalidayya wa jami'al muslimin al muslimat di sini. Nah wali jami'il muslimin wal muslimat anyar amin katakanlah. Itu kan bagi orang yang membaca Fatihah sebelum mengucap amin sunat membaca rabbighfirli wa liwalidayya. Kalau di songkol sini bertambah rabbighfirli wa liwalidayya wali jami'il muslimin wal muslimat anyar amin. Jadi mun sidin tak dari mana-mana orang memuliakan, dari mana-mana orang menghargai, dari mana-mana orang memuji, dari mana-mana orang misalnya menghormati. Dasar sidin lagi hidup, dasar betul dia mah memuliakan orang, menghargai orang, apa aja mikir akan keselamatan orang. Ya bakal dicinta orang. Nah sampai itu kan kita kebanyakannya nang rabbighfirli wa liwalidayya itu aja. Dan sini mesti buat itu. Coba dengarkan aja doa apa kan? Pasti sudah berbuat yang jami'il muslimin muslimat itu. Nah, pertama mendoakan orang Islam ini seberapa jumlahnya berapa? Semuaan kita dapat pahala. Kedua bulan tabuan berbuah wali nang hibat nang orang saleh tadi itu namanya menyebabkan apa nang kita minta kabul. Nah, jadi banyak contoh kalau sini contoh ya memang urusan kumpul tuh sin memakai pangilmu tuh dipakai sidin kadang sekadar alim aja tuh ada sen memakai jadi wajar aja orang tak bilang makin nampak Tuhan menghargai, memuliakan, maka jangan ibarat aslian itu makin nampak asli kelebihan Tuhan, kelebihan sidin diberi Tuhan. Kayak bahawal tuh kayak bahawal sidin minggu tadi tuh adalah nang hadir tuh saya ikung ada 6 tahunnya pasti tanggalnya hari minggu tadi tuh. Ayo sekarang ada kan tahun pasti. Kira-kira benar ya saya yakin hadiran berkah. Menang dari mana-mana ada nang yakinnya kita kan berkah. Karena ada bang pengumuman pastinya. Adalah nang resmi pengumuman dari anak sidin bahwa bahawal sidin semalam minggu tadi ada. Kemudian pulang kali diberiakan, mengibuakan dengan kalimat haul macam-macam, menghendak makan apa maulid rutin aja. Model-modelnya tuh kayak ditutup-tutupi, jangan modelnya itu jangan model kainan jangan dari keluarga sidin kadang-kadang nang orang menyuruh orang berlebih-lebih itu hargai menghormatkan mengibuakan. Sampai kayak ditutup-tutupi. Nah, tetapi apa kenyataannya? Ya mengenal Tuhan nama Anda yang mulia.
Kita ini 2 bulan berdahulu udah bagisan tambah acara, yaitu auran-auran kan tahu hadirnya. Dan kalau lahir dan jadi nang waktu hidup nih jual lah. Kan di sini tuh tanaman lagi tuh hidup, jadi sini nang udah wafat ini memutik hasilnya. Sidin cinta benar umat Rasulullah ini nah kayak apa aja diperhatikan sidin umat Rasulullah ini supaya selamat, supaya baik. Tapi sidin tujuannya untuk mencintai Rasulullah bang. Ada yang tujuan disayangi orang, ada kita jangan, tapi kan supaya orang sayang kita salah. Sidin menghatiakan umat Rasulullah ini supaya Rasulullah sayang, supaya Tuhan sayang, hamba Allah Ta'ala. Nah, sidin kehidupan sidin bang memperhatikan orang Islam, orang beriman. Bahkan jangankan orang Islam, orang kafir ini diperhatikan kan. Kayak mau tulak bala tuh kan. Sini tuh meminta supaya jangan sampai turun bala macam-macam. Sedangkan di kampung, di daerah ada yang orang Islam. Orang-orang membantu bubuhan karyawan, jangan relawan. Nah, macam-macam membantu ini itulah orang berbagi macam ini. Sidin pamurah lagi hidup tuh pamurah. Sidin pamurah lagi hidup, jadi Allah Ta'ala menampakkan sidin pamurah. Orang nang datang lah mencintai sidin banyak juga dikatakan Tuhan menghatiakan, memperhatikan. Siapa nama nyuruhnya, nama muka ada apa suruhan dari keluarga sidin misalnya, ayo masing-masing kampung membuka area, perhatikan orang nang datang, ada nama nyuruhnya. Tapi masing-masing Tuhan membuka akan, maka pulang ikhlas benar membebari ini, nang berbagi-bagi ini ikhlas benar, apa suka bananya, bila diberi, apabila diberi terus suka. Apa apabila apabila ada yang memintanya atau ada nasihat suka benar, kan alamat kurang ikhlas itu amal gembira itu alamat ikhlas. Alamat orang tua ibadat ikhlas itu gembira. Karena apa? Alamat orang alamat ibadah itu diterima gembira. Kenapa jadi diterima itu gembira? Karena payung. Ya berusaha unggul bari, coba kita sih berdagang tak, mun payung gembira ada, gembira. Mun payung itu gembira, pabilanya pada payung sedih. Nah orang kena beribadat, nang payung terpaksa, nang kayak rasa berat, itu belum rapi ikhlasnya lagi. Belajar dulu jalan ikhlas. Apabila sudah kita berjalan di jalan ikhlas, lalu Allah mencap kita sebagai hamba-Nya ikhlas, maka buah dari ikhlas itu apa ya? Istiqamah ibadahnya. Kemudian lagi apa? Gembira sesudahnya. Ikhlas. Nah, jalan untuk ikhlas itu apa? Pertama, jangan ada tujuan selain daripada Allah, kemudian beserta Allah. Perasaannya itu jalannya untuk ikhlas. Jangan di jalan aja sama di jalan kayak orang berjualan tak, kayak orang berdagang tak. Nyata lah sugih berdagang, cuma jalan anda sugih. Mau diberi Tuhan raja ke, nah belajar ke, sugih jalannya ini. Kayak itu juga kita hendak ikhlas. Kayak apa caranya? Jalannya aja. Kalau dipadahkan jalannya aja. Kalau dijalani, tapi mengatakan ikhlas itu Allah Taala langsung menilai. Bila dinilainya jujur, diberinya apa? Ini cinta pulang, Allah cinta pulang, lalu diberi capnya ikhlas, lalu ada hasil. Orang beribadah ikhlas, pertama ada pahalanya, ada keuntungannya. Dan kedua pulang gembira. Dan ketiga pulang istiqamah. Kenapa jadi ibadah? Kenapa jadi ikhlas itu istiqamah? Karena merasa nyaman, karena merasa ramai. Nah, berbagi gembira beritaan orang membagi ikhlas orang. Ada beberapa kampung, beberapa daerah, nak ada tapi ada orang lalu, anda ke sana dan mulai ke sana, sedih orang. Karena sehariannya ada tapi namanya hidayah, sedih.
Kada nak hubungan nah kalau alhamdulillah orang kata pilarang nyaman kita sakampung lo bagi kada dah itu. Nah, itu sangkal aja. Hah. Jadi apa nang dikit itu kan kita nih ambil contoh lawan sidin apa nang digawi lagi hidup dasar udah wafat pun kayak itu juga Tuhan memberi kemuliaan. Sidin lagi hidup harta hakun habis mah dia akan orang kada berduit kenapa kak kita bisa menjualkan tanah sidin tuh. Kita pernah menjualkan tanah sidin tuh pernah hendak menukarakan ada saripah nih kan saripah nih apa ngarannya menyewa rumah nih menyewa laki kan ada laki meninggal saripah nih janda bayar bisi anak datang lawan sidin kada berduit membayari rumah tatunggang mau dibayar ya kan rumah dia kan tetap emang di bulan kaina atau berapa bulan kaina kan menyewa bulan jual sidin tanah rupanya waktu itu kan duit simpanan kada nolak tanah ada jadi sebagiannya itu agar menyiapkan hak dari itu. Jadi sidin pamurahnya tuh nanti ditandingi. Jadi kayak pas sidin wafat kan, orang lain digarangkan Tuhan pamurah juga. Sidin cinta pulang lawan umat Rasulullah, lawan hamba Allah Taala. Jangankan nama maksiat, nak kafir yang dicintai sidin, buktinya didoakan sidin supaya selamat, supaya dapat petunjuk macam-macam. Jadi kayak itu juga akhirnya. Dan pulanglah dari Samungkol dasar acara di Samungkol ini dasar melalui ibadah awal tuh kan ada apa-apa tuh ada kalau misalnya pidato ini itu ada ibadah kayak asal kayak yang biasa-biasa. Jadi orang dasar nah itu artinya itu gambaran bahwa nah kayak apakah hibatnya orang menghargai, orang ngomongnya memuji ada berpengaruh nang ianya ibadah karena Allah juga ayo juga menang misalnya kada tapi bapak didikan kada pengetahuan makin banyak orang wah makin baligo apalagi nang datang nih orang-orang sugih pejabat-pejabat tinggi wah kesempatan ini untuk pamer untuk mencari perhatian orang ini kada biasa-biasa aja orang beribadat tujuannya biar enggak ada manusia ada pengaruh karena tujuan bukan manusia di orang bagusnya ibadah ya sebelum maghrib dengarkan pengajian tuntung kena satir pengajian baca ratib Yasin ya lah surat Waqiah ratib Haddad dibaca ratib atas itu ada udah tahu pokoknya ya ada lah. Nah, tuntung maulid pulang, tuntung sembayangan pulang sembahyang sunnah. Kalau sudah baca maulid, tuntung maulid bisa bahkan maulid tahlil tak bisa. Melalui ibadat yang digawe lah. Ayo bakal berkah acara. Ada yang masalah di situ penampilan bergaya kada kawa bergaya kada kawa kami dah makin berjauh ini kalau misalnya duduk tenang di tangan tak mau aku di tangan ibu kada kelihatan nah diurang rahasianya jadi kada kawa kelihatan menang misalnya kamera ini surut boleh lalu kena nampina hati kada tapi bagus lagi kalau pina malah kamera pina berpusing kalau seorang lama bagus akan naik baju tu nah karena keluar tidak takut tadi di dalam penjara. Ini orang menyelamatkan orang. Menyelamatkan orang tujuannya supaya orang nena hadir di ujung-ujung kada ada rusak jangan tak. Ibadahnya
Jualah ayah anak guru tuh hibetnya tuh orang lah. Jadi mana-mana orang apa ngarannya memuliakan, mengistimewakan. Kalau bang cari berkat di situ nih ada. Bahkan kok orang, kita bisa jangan pejabat tinggi, jangan presiden, camat saja misalnya datang cari perhatian benar. Karena orang hebat misalnya, ini kan ada biasa. Kan kawa mana itu kan hebat. Orang tuh kada tergiur dengan kehormatan, kada tergiur dengan kemuliaan, kada tergiur dengan kehormatan, kada tergiur dengan ada iming-iming dunia situ, ibaratnya luar biasa. Di orang pelajaran di situ ada kita kada paham nih, apakah itu jadi betabung gitu maka orang banyak datang. Bujur dia berusaha ngobrol bahari menjaga hati ini wajib. Menjaga hati ini bantu air. Apa artinya bagus di pandangan manusia tapi hina pada pandangan Allah? Woi manusia mau dia manusia baik itu bagus itu bisa itu cara menghargai orang, tapi lawan Tuhan, tapi Tuhan sadar kenapa bernampak ini mencari perhatian orang, bernampak ini mencari apa namanya, mencari simpatikan orang, macam-macam. Di orang batin yang ditata, jahir tuh kalah lawan batin, ibadah batin dosanya kan tagana batin daripada jahir, pahalanya kan tagana batin pada jahir. Ayolah, kita disembayang berjamaah. Kita disembayang berjamaah. Ini anak kali ibadah batin Arab daripada jahir, Pak. Kita sembayang berjamaah. Nang lain kada kakaruan bacaan apa aja bila dibawa berjamaah sah aja. Kenapa? Karena ditanggung oleh imam kayak tadi kita pakai. Tapi mun kada baniat pang kaulah imam menanggung. Niat kada ada sebenarnya. Sangka sebayangnya waktunya imam jadi imam kada kau bila kada ada niat kada sah sebayangnya. Ibadahnya batin. Ibadah ini tapi hati nih riya ada, takabur ada, ujub ada, sum'ah ada, agih ada apa-apanya, maksiat batin. Kadang dia orang asli dia orang kemuliaan. Ya apa aja anak menutupi tak. Udah jenang serangan yang lain aliran inilah. Diserangnya di HP, di YouTube, di mana-mana, dipadakannya macam-macam. Ya kita kan ini coba pikir kan dosa mendengar macam-macam. Coba pikir orang tuh ibadah. Nah ini sama orang yang ngawang kan pandil kayak itu tak itu sama lawan kayak ini. Nah misalnya orang miskin maka menyalahkan kepada maka memandangkan orang sugih bisa berusaha kada bisa, ini masuk akal. Bah busna tujar kada bisa lagi usaha. Ya orang sen sugihan udah seorang banget tukar hutang. Ini orang yang nyata bakal amat itu kan bujur di orang nantinya. Di seorangnya apa? Belum mau bakal amat. Nah ada mendengar seorang orang muara. Dipadahkan pandusta, madahkan hadis sahih, padahal ada sahih ya Allah. Jual kayak itu. Imam Bukhari itu hafal hadis sahih 600.000 hafal hadis sahih. Lainnya ada sahih. Hafal hadis sahih 600.000. Lainnya ada sahih. Nah sahihnya 600.000. Kemudian dipilih-pilih sini diulang, nang sahihnya sempurna, nang sahihnya kuat benar, sempurna benar, menjadi berapa ribu nang ditulis sini di kitab Sahih Bukhari. Berarti nang 600.000 tadi adakah dari kita tinggal sisanya? Nah, nang tadi kan nang dibuat nang dalam sini apa hadis sahih 600.000.
Nah, anak Rasul dipilih pulang supaya yang lebih sempurna kasayangnya. Nah, ini sahih juga. Cuman yang lebih sempurna lagi mana? Pilih pulang menjadi. Nah, ada di kitab itu tadi. Berarti banyak kan anak sahih itu masih tak tinggal di pada kitab. Banyak lagi. Cuma mungkin kadar kasahihannya itu aja nanti turun saja. Matinya dia guru sangkul dari Habib Abdul Wahid tak. Bila membaca hadis nang riwayatnya tuh ada pasti sahih, lalu ada kena nang memerotes, ada memerotes bang ada makna aja mah pengarangnya murid yang mempertanyakan aja, ya Habib itu rasanya ada di dalam sahih, ada di dalam hadis yang sahih, yang baca nang jerpian sahih tadi, ada di dalam jersi Abdul Wahid ada, ini kan Rasulullahnya dihidangkan dibadakan. Bahkan mau jarakan hubungan nang salin aliran itu lain aliran karena jangan kan berusaha ngobrol di badakannya nang madusta tadi jangankan nang lain aliran itu jangankan berusaha ngobrol nang di badakannya madusta kita ihya dianggap orang nang pada hari itu 99% nya hadis nang di kitab ihya itu semuaan kadang sahih. Nah, Imam Ghazali itu nang berapa wali sebab mengaji kitab sini itu. Jadi kadang apalagi misalnya berusaha ngomong nang zaman kita nang anjar meja nang bahari nang banyak wali tuh sebab teman pelajar kitab sini ini salahkan hubungannya tuh kan. Nyalahin pemahaman ada awal kita merasa nyaman, yuk wadi ini ada bisa. Kalau ada nyaman dia akan nanya ada bisa banget, dia ada tahu. Intinya kan itu aja lah di kita ini di Kalimantan Selatan ini khususnya ulama tuh mulai bahari ada. Jadi kita di Kalimantan Selatan ini agama pelajaran agama atau amaliyah dalam urusan agama kada berhafal. Karena tuan gurunya mulai bahari ada nang melajari, nang membimbing, nang mengaturakan maka tuan gurunya nang dikar kita nih kayak itu kalampayan, oh ini kurang kelas di zamannya dan nanti hubungannya tuh kita nih mau berataan kayak bakalah kita kan ada nang ulama-ulama balik lah lainnya kami misalnya lah ini orang Islam tapi gawiannya bahapa di mana belajar kan ada yang mengira-ngira beneran itu patut diperhatikan menurut mulai dari ada mestinya mengaji seorang nah kayak paling Allah ada terdapat nah kayak paling ini orang ini aturnya kayak itu apa menyalahkan itu aja tapi ada perlu juga mana itu nggak dilalui gila baik Maria opini gitu baik mulai ibang itu kan bicara tulah. Tapi kalau melihat orang ceramah nang menyalahkan wali, nang membahas wali, nang mengadakan syarat wali, katulah bila saya kan. Main ukun ibin, kita beda aturan. Biar nang rambutnya sambil keumuran itu aja. Lawasnya sudah berpuluh tahun begini itu kan sih tumbuhan rambut. Sabilan itu aja. Nininya tuh banyak kasih mati apa ini udah. Tapi itu makanya tergantung keyakinan masing-masing. Kita kan memaksakan. Kalau keyakinan pendapat orang berbeda silakan. Ya tetap saja juga kada kalau masih kita inya kada masih kita kada masihnya juga jadi tambahan. Ada kita nih kan kalau kada percaya kenapa jadi kada percaya pertama waktu hidup sidin kita melihat dengan kealiman sidin kita tahu karena ngaji kealiman sidin tahu sidin ibadah sidin tahu artinya di saat waktu sidin hidup lah kisahnya ada kan menyaksikan pernah yang kayak kelebihan kan jadi pun misalnya sini sudah wafat nenek berhibat kemuliaan meninggal ya kada mustahil karena dasar dilihat yang secara mulai bahari itu dasar hidupnya hidup sidin itu lawan Tuhan lawan Nabi aja yang sibuknya maka ada kalau hadis kursi
Ujar Tuhan di dalam hadis qudsi, ya dunia, wahai dunia, barang siapa bahadam melawan aku, tunduk melawan aku, apa jarko, maka ikam itu jual hatinya, tunduk jual, sakahandaknya jual. Nah, itu Tuhan mau memakan makhluk nih. Jadi orang tuh kayak rusak kumpul tuh mana-mana kan bisa sih deh. Maksudnya kan jauh-jauh tuh. Ada yang rusak kumpul tuh ceramah dari misalnya di Sumatera, kan bisa. Kan bisa di rumah aja sih deh. Pengajian di rumah aja. Paling saran-saran kan di daerah kita nih aja paling sehat sih deh. Tapi buat Sumatera banyak undangan. Ada rasinin ceramah ke Sulawesi, kan bisa. Tapi orang Sulawesi ada tangan. Sana ceramah ke Malaysia, kan bisa. Tapi kalau Malaysia datang, dan kadang kalau masih apalagi pula nang datang tuh, ada cuma kalau ada cuma paling sedikit, nang datang tuh kan banyaknya kan ada hubungan keluarga, kan ada hubungan apa namanya bakas nang sidin apa misalnya bacaan apa ada, kan apa jadi kayak itu menyentuh sidin lawan Tuhan dasar pasian. Sidin lawan Tuhan, lawan Nabi, dasar menyuruh, dasar beradab benar. Lalu Tuhan menjadikan kayak itu. Kita awalnya kayak itu, baik dia bisa. Tuhan mengambil kan. Ini kan ada yang mustahilnya bagi Tuhan kan. Dan itu hasilnya orang nang bujur-bujur ada terpengaruh makhluk tuh, dasar bujur-bujur lawan Tuhan aja sama saya hidup sidin. Nah, itu hasilnya. Kenapa aja menyerah, kenapa aja badam. Nah, coba lihat apa ada di ujung orang ya kalau di desa Alia lah. Ada nang durian, ada nang durian gratis. Nah, singkong gratis di sana ada juga. Sangat banyak dunia badam. Padahal ada tanaman sidin kalau dia. Ada kelemahan hati, rupanya orang tenang mengeluarkan duit, mengeluarkan apa aja. Iya tadi, dunia tadi itu bahadam, hendak bahadam Tuhan menyuruh bahadam. Orang nang bahadam melawan aku aja Tuhan, kita bahadam melawan aja. Nah, sidin, apa amalan sidin? Amalan sidin apa gawean sidin? Ilmu, ibadah. Ibadahnya apa? Ibadahnya kayak ulama-ulama bahari. Nah, kepercayaan sidin lawan amaliyah orang-orang soleh tak. Lalu nampak benar Tuhan memberi lawan sidin kebenaran yang diurang dari. Maka ada nama dustakan Ratibul Haddad, dan mendustakan maulid, macam-macam. Ini orang sebab itu diantaranya orang hibat ini bakal amat ganan ini sebab perkara itu dibaca diamalkan. Ya kan itu kita kembalian orang hibat apa sebabnya tuh diselidiki kita. Oh berarti kan sebab-sebab itu berarti bujur semua Jadi nagibat artinya kan Tuhan kan memberi karamat kecuali bujur kemudian apabila salah Tuhan kan memberi karamat. Itu sudah jangan itu tuh bacaan dalam aturan dalam aturan Tuhan apabila orang diberi Tuhan karamat tuh tanda benar, tanda diterima Tuhan. Apabila kada benar kada diterima Tuhan. Bahari ada sebelum Guru Sombong meninggal ada orang salih berucap, ada juga orang salih berucap. Jadi orang salih itu kita hendak tahu Guru Sombong ini bujur kan lagi sidin hidup tuh banyak ya kalau ujian bisa menjadi orang macam-macam lagi sidin itu banyak. Jadi orang salih ini ada berucap ikam kena hendak tahu bujur kadanya nang dibawa nang disampaikan nang digawe Guru Sombong ini lihat kan sudah wafat sidin. Bila sidin kada baharaga lagi, kada nang mendatangi lagi, berarti samuan apa nang digawe sidin itu kan bujur. Tapi bila sidin tambah hebat, tambah mulia, berarti itu tanda benar apa nang digawe sidin. Itu baru meninggal sidin lagi sudah ada nang mau capai kayak itu. Artinya orang saleh ini mengabarakan tak? Artinya dari Allah Taala langsung itu tandanya.
coba ulama-ulama bahari kayak gitu lah. Si Abdul Qadir Jailani tahu sampai kalau kita lah mengajar sih ada. Orang kita mengaji lah kasih Abdul Qadir Jailani kan ada. Tetapi sudah wafat sih sampai ke sini ke kampungan aja lah orang sini memuliakan sini. Karena orang wali itu orang soleh itu makin balawas makin berhebat karena apa nyinjir guru berikan tak kaya tak kalau anak murid tak hubung lawan Tuhan kalau sedangkan Tuhan mulia Nabi tak angkat terus selalu nama bakal tahu Nabi angkat terus makin tinggi derajatnya. Bujur sudah tinggal kita ya lagi menyusuri gawian kita nih lagi. Ada contoh nang bujur sudah amalan kita amalkan apa? Nah gawian kita agak gawi apa? Sidin itu apa di antara hobi amalan sidin maulid. Nah sidin itu hobi mengamalkan dan menyuruh benar apa? Salawat. Nah itu ya. Jaga ibarat itu ada contoh nih. Nang kita cintai, nang kita mahaya-haya supaya tak kumpulan sidin kena di akhirat. Turuti cara gawian sidin. Jangan menyelimpang kayak waraknya sidin waraknya harta orang yang tak jelas kada mau menerima. Berhubung lawan orang yang kayak apa sidin, berhubung lawan orang kada mengambil kesempatan dunia tetapi menguntungkan orang dengan nasihat, dengan membimbing ibadah. Itu simpunakan cara seorang lagi mun bujur-bujur cinta dan menghendaki hendak terkumpul itu kadang rame-rame hadir haul aja Pak. Ini bina mesti hadir haul Pak. Bina bergairah benar hendak hadir haul kalau cinta lo mbah bulik haul sekolah ada lagi. Ini kadang orang cinta itu maniro mutabaah mengikuti sidin lawan urusan ilmu kayak apa? Lawan urusan ilmu sampai wafat sidin kan sampai ngurus ilmu mengaji, mengajar. Nah, maka ini menyenangkan sidin maka bilangnya sidin senang kan? Harapan kita dapat syafaat. Sidin pusang benar melihat umat Islam ini nang jadil. Pusang benar sidin melihat orang Islam ini nang kada taat dengan aturan. Nah, jadi mun kita ini bujur kita lawan sidin kembali kita kepada ilmu belajar kemudian mengamalkan aturan agama. Misi sidin seumuran nih kalau makanya orang-orang yang dicintai oleh guru itu yang paling dicintai oleh guru itu siapa? Yaitu orang yang murid-murid tak yang paling dicintai oleh guru itu siapa? Yaitu murid yang mengamalkan apa ajaran dari gurunya dan meneruskan perjuangannya. Jadi kita semakin hendak disayangi, dicintai, diperhatikan sidin semakin susuri. Apalagi yang belum kita gawe, nang kayak Sayyidina Abu Bakar juga. Sayyidina Abu Bakar telah anyar wafat Nabi datang sidin lawan anak sidin Sayyidatina Aisyah anak bini Nabi kelak. Wahai anakku sidin apalagi yang belum digawe, apalagi yang belum gawe, yang digawe oleh Rasulullah apa? Nang belum gawe nih, apa nang digawe Rasulullah apa? Aku hendak menggawe itu supaya aku sempurna mutaba'an dengan Rasulullah. Habib Abdullah Haddad tuh kenapa jadi mulia benar sidin? Nang menghidupkan kembali kemakmuran Tarim di zaman sidin itu apa? Karena tidak ada satupun di sidin sunnah Nabi yang aku tinggalkan. Kada ada satu sunnah sampai ini nah kitab sidin kasih di sini berberkat. Apa yang bisa hebat itu? Saya Habib Abdullah Haddad karena tidak ada satu sunnah pun di sini aku tinggalkan. Semua apa yang dikerjakan, nang digawi, nang disuruh oleh Rasulullah aku kerjakan. Selama itu ada khususiat. Nah, khususiat kan boleh. Nabi boleh begini lagi pada 4 tuh boleh kita. Jangan gitu itu. Kalau itu khususiat. Nah, jadi dulu kuncinya itu orang mulia-mulia itu karena orang Rasulullahnya dasar beriman. Beriman apa? Mencintai, beriman menuruti, beriman meneruskan perjuangan.
Nyampe gosok kumpul kan? Nang disebarkan sini apa? Sunnah-sunnah Nabi, akhlak-akhlak Nabi, pujian-pujian lawan Nabi. Jadi sebesar kedekatan kepada Rasulullah, sebesar itulah mendapatkan kemuliaan dari Allah. Jadi kuncinya hendak dimuliakan, disayangi Allah Ta'ala itu adalah mutaba'ah lawan Rasulullah. Itu akhirnya. Nah, jadi orang apa tadi kembali kepada orang miskin tadi nang bagus nah nilainya. Cuma ya tadi bang kita tahan jangan kaminya mulai di zaman Nabi juga bang mulai Nabi juga kan Nabi itu di zaman Nabi itu masih murni lagi meniru Nabi. Itu zaman Nabi tak, belum sahabat tuh masih murni lagi meniru Nabi. Nah sesudah zaman sahabat orang sudah tak meniru Nabi kada sempurna kayak kedua sahabat lagi. Nah kayak itu juga zaman nah, apalagi karena nang masih bujur mengaji, nang busuk bujur mengaji dan melihat hal busuk okol tak, itu masih awal lagi membanding diri seorang lawan kelakuan sidin untuk mencontoh tak. Tetapi banyak itu matian kena nang belajar nang menaponakan gak ada nang kayak peguru jadi bakal amat kan ada nang sidin nang melihat langsung meninggal nang betakonon sidin gak ada nang ada apa mun bepada cinta mun bepada menghormati banyak tapi mencontoh gak ada kan tapi ada kalau kisahnya aja jadinya kurang katakan diitihin apa yang diperjuangkan sidin urusan kumpul itu amaliah diperjuangkan sidin salawat. Nah kita salawat benar. Ingat dari Al-Baqarah itu memaku pandiran kita dan sidin mengisahkan tapi untuk mencontohkan aku lagi sidin memadahi kita menyampaikan kita terjadi. Cuma sih aku di sidin sebelum lawan guru itu mengaji aku banyak amalan. Kalau sidin sebelum lawan guru itu banyak amalan. Tetapi aku sudah berdapat baca guru, belajar guru, pula pasti jadi sesamaan. Apa yang datang kalau dari guru aja gitu, jangan pamalkan. Nah. Jadi kita itu juga guru kita nih bersekongkol ini apa ini kan melarang juga orang hendak begawi apa acara kayak saja. Ini kan kita nih menghendak nang bujur, mun kita nih hendak mengaku murid sidin, pencinta sidin, hendak bersama sidin ini ada pandir ini gaya dan kelakuan dan perjuangan itu nanti diturut ajaran perjuangan dan cara sidin itu nanti ditiru jangan kayak orang di Hadramaut kan orang kan merubah dari cara-cara orang berhari jangan misalnya maulid hari ini di sini kayak itu aja amalannya di masjid ini itu aja nah kan itu juga sidin tenang menyebarkan dari sini mengamalkan majelis sidin itu ada dan amalannya salawat aja artinya lain daripada nang ratip nang tadi salawat aja Buddha salawat dalair salawat kemudian apa lagi maulid aja maulid tiba amalannya daripada ilmu untuk amalnya itu jadi kita ini mestinya salawat yang diutamakan mun maniru sidin mun mengikuti ajaran sidin dan itu dipraktikkan sidin dan sidin menyuruh itu jadi kita jangan menyimpang menang bujur-bujuran sidin ilmu ulang wiritan pulang. Nah, apa wiritan nang disusun buat Habib nang ada apa amalan alawiyin kan sih memang menjual kayak itu. Sin memadai kayak itu berarti kan apa nang amalan praktik. Ini bacaan ini samuan dan sumbernya virus sakral macam-macam itu. Jadi ada aja kita. Ya kada menangati Pak, ini maksudnya nang jalur nang umpat sidin. Menang jalur yang lain bang, itu dia itu salah juga.
Ini kan sejarah sidin, kan menyalahkan kada menyalahkan orang mengamalkan apakah, menggawi apakah, kada menyalahkan kada di orang ada jalan tersendiri berarti. Nah ini kita ini membicarakan tentang cara sidin, jalan sidin, ajaran sidin, supaya jangan dirusak. Ini kadang-kadang andalan rusak umpol, sekambatan rusak umpol, belajarkan rusak umpol, mengikuti rusak umpol, tapi cara lain daripada sidin. Ini mah rusak ajaran sidin. Orang mah bilangnya itu apa manhaj sidin, cara sidin, itu orang ditiru. Berarti kan mengandalkan sidin hendak payungnya benar aja. Orang mengandalkan sidin itu jangan hendak payu urusan dunia makhluk ini. Orang hendak mengandalkan sidin itu berkaitan sidin itu untuk supaya tambah dekat lawan Rasulullah dan dengan Allah. Karena kita lihat kejadiannya kan itu sidin. Lalu apa dengan sidin? Ini ada salah ada yang lain-lain itu kan kita kan ada salah ada. Cuma kan kita bicarakan nih masalah kita tadi bicarakan kemuliaan sidin, kemudian ajaran sidin, cara sidin, itu kan sidin maulah sekolahan ulang, sidin maulah sekolahan dari Ma'rifat. Nah, kemana sidin jurusannya? Kita bisi pesantren, menurut sidin mulai pesantren, kita mulai pesantren juga. Kemana jurusan pesantren sidin? Sidin menjurusakan pesantren sidin kan Darussalam, kita kan Darussalam juga. Darussalam itu pertama sidin sekolah di Darussalam. Kemudian pulang sidin memperjuangkan Darussalam sidin sekolah di Darussalam, mengajar di Darussalam pernah. Kemudian pulang memperjuangkan Darussalam, pembangunannya, kemudian kemajuannya. Kemudian pulang pesantren sidin pulang kaitannya kasih itu pulang kada baulah aliyah sidin supaya kasih itu aja tersambung terus. Nah kita pun kayak itu juga. Ini menurut manhaj cara sidin. Jadi mun kita mengatasnamakan mun sidin, mengikuti sidin, bujur-bujur jangan surbannya aja. Jadi kada merusak ajaran itu. Kan merusak ajaran, kan merusak manhaj, artinya ada merusak manhaj. Sidin bari banyak berkisah. Aku je sidin banyak diberi orang amalan, diberi orang kitab banyak. Jadi ulama-ulama yang datang di sini banyak beri kitab, beri amalan banyak. Cuma je sidin kada itu kada memakai. Sekarang sudah ada kita ada manhaj dari ulama-ulama kita, amalan dari guru-guru kita ada. Kita ada banyak, bukan kada menghargai, bukan mengerti, tapi kita lebih utama dari ajaran guru-guru kita. Itu sidin. Itu sudah dibicarakan sidin, dipraktikkan sidin. Ya kadang-kadang merusak kena bercampur-campurnya itu. Nang berhasil aja ditiru tuh berhasil. Masyarakatnya belum ada paham juga. Asal baik aja, ya. Asal bagus saja, asal baik aja. Ya bagus saja baik aja. Cuma kan agama ini ada aturan. Inya kita adalah apabila mendirikan agama nih, mendirikan pesantren kah, mendirikan majelis kah, jadi tokoh kah, urusan agama nih. Bila ada kita pedoman, bila kita nih kada isi guru, nang guru tuh kita peduli, kita ikuti, kita umpati cara-cara sidin, gawian sidin, aturan sidin, ajaran sidin. Siapa kayak nang berberi madat daun kita? Nah, maka apabila orang kada bisi guru nang ta'aluk bujur lawan kita kan bisi guru, kita bisi pesantren, kita bisi majelis, kita jadi pimpinan agama, kita kada bisi guru nang bujur-bujur ta'aluk, nang kuat bujur hubungan lawan sidin. Bukti kuat tadi mencontoh, mengikuti, melaksanakan ajaran sidin, kada kaitu, lalu kena di situ masuk was-was syaitan. Makanya di dalam kaidah apa? Man lam yakun syaitan fa syaitan syaihuhu, ya lah. Barang siapa kada bisi guru, maka syaitanlah nama gurunya. Banyak buktinya asif banyak bersisa bal ambil baura contohnya. Nah hibah-hibah dari itu.
gara-gara kadeda pegangan jujur mantangan hebat sudah lalu kadeda pegangan. Artinya orang penting itu ada pegangan guru itu. Nah, berpegang lawan guru supaya kita sambung kayak Pak. Ya manhajnya tadi diikuti, ajarannya, caranya, kemudian lagi apa pelajaran caranya dan apanya tadi caranya atau ajarannya itu apa-apa. Itu untuk menyambung hubungan. Jadi apabila sudah tersambung ilmunya dan pelajarannya dari ajaran Siden, caranya meniru Siden, amaliyahnya menurut Siden, kemudian kurang tawassulnya kuat di lawan Siden, lalu kita terhubung dengan madat bahasa Arabnya, yaitu bisikan secara rohaniah. Nah, Siden dapat di mana madat itu? Dari guru Siden dan sampai Rasulullah. Atau bahasa yang lain karena pada hakikatnya apa itu? Ilham. Nah itu susunannya. Jadi memang kada bersusun ada. Ya di mana-mana tuh orang itu. Di mana-mana itu. Itu bukan berusaha kumpul aja, bukan artinya sosok guru sakumpul aja. Ini kan guru sakumpul dan kita hendak mengikuti mengumpati Siden. Kayak ini caranya. Kayaknya orang lain. Misalnya ada di mana-mana ada murid Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki. Ini orang paling besar biasanya orang hebat juga. Intinya murid Siden itu ada nama obat cara Siden. Kada tergiur karena lawan menang bisi guru yang lain kada tergiur. Cuma mahina ada, merendahkan ada, cuma mau pate ada sesuai di seorang aja. Kayak itu di orang ada kita di mana? Kasih ini iya, kasih ini ya. Ini mana munculnya? Itu di orang. Orang muncul juga. Jadi orang memegang itu silakan. Orang pegangan orang itu. Jadi kita kada menyalahkan kada, cuma nang kanang salah ini kada ada pegangan ada pegangan ini, lalu kacau kena nafsu. Jadi guru dari bilang kada ada pegangan, kada ada ikutan, kada ada sambungan, ya saat nafsu, lalu syaitan masuknya nang nafsu orang syaitan. Nah inilah nama memimpin pesantren, nama memimpin majelis sampai masyarakat, nah pada makin kacau Kada nang berberkat, nang dipimpin nama baik, kada makin kacau. Nah pemenang mimpin berguru syaitan. Nah, jadinya kada kaya usaha agama ini ada identitasnya. Makanya orang tuh bilangnya Jakarta ingin patah orang biasa anak ini adalah bila guru kencing berdiri ya murid kencing berlari. Artinya apabila gurunya ada kekarawan mati muridnya kita. Macam kayak orang jahat orang itu kan ada di orang macam anaknya juga ada mau orang mau baca caranya di orang kayak itu. Mesir kena ada pulang caranya di orang lain pulang. Mesir ya, Pak di orang Hadramaut kayak Pak di apa di Hadramaut aja terang kayak Tarim misalnya lawan Siwon itu ada tak bedanya. Ini Hataman Bukhari ada di Siwon di Hadramaut di Tarim dari ada Siwon ada. Nah jadi orang bila hendak 4 hadir situ hadir di situ. Di orang karena memang ada pedoman masing-masing. Bujur di orang samuan itu juga. Yang hebat itu lawangnya atau macam-macam, pimpinannya macam-macam bujur mereka. Nah, kacau ini. Lain-lain. Siapa yang bertanggung jawab? Tanggung jawabnya di mana? Ya di mandat tadi. Inya mengaji itu ada nang para duduk, ada nang jauh. Tuh kan tapi kalau dia siakan, nang ianya nang meniru juga. Ada nang 5 hari aja mengaji misalnya, 5 hari aja mengaji, tapi dasar bujur-bujur mengikuti. Habib Ali itu namanya apa? Lawan Habib Abad 5 kali aja dapat. Tapi baca dapat kok langsung kuatnya hubungan sampai melampas tangan itu aja bujur-bujur nang ada dipegangi di asir itu. Nya walaupun dia kayak mengaji itu kan dia harus nang di tengah atau lawas ya memang bagus lagi gitu. Tapi nang ianya tuh nang bujur-bujur nang mau umpati caranya, ajarannya dan amaliyahnya dan menerusakannya itu nang ianya.
Jadi makanya kita tuh menada aneh-aneh apa kita kan bapak guruan nah kada ada pegangan nah misalnya mau pati macam-macam lawan makaramat bisa kada percaya lagi lawan amalia tadi kada kami mengakui lagi kita ada urusan ada orang membahas itu pada asli paling ada sama yang kita ada pegangan mula mau mati orang-orang. Nah kemudian lagi walidalika maaf babilanya anu isin bilanya bidikan pada kada kita buat kabul. Kemudian dan kata Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu ma uhibbu annali hanutan ala babil masjid wala tuqti'uni fihi salatun wa dhikran wa arbahu kulla yaumin arba'ina dinaran wa tasaddaqu biha fi sabilillah qila wa ma taqrahu qala suqul hisabi. Artinya tidak aku kasih ke bawah bagiku kedai dekat pintu masjid kedai ya. Dan tiada menyalahi akan dapur di dalamnya satu sembahyang dan tidak aku meninggalkan zikir dan aku dapat laba pada tiap-tiap hari 40 dinar dan aku memberi sedekah dengan dia di dalam jalan yang menghimpunkan kepada Allah Ta'ala atau aku dapat belanja dalam perang sabilillah. Maka kata orang yang baginya dan apa yang engkau begitu maka berkata jahat hisab atau orang yang kaya itu di dalam hari kiamat. Nah meninggalkan artinya telah meninggalkan apa? Meninggalkan usaha kenapa? Apa dia menjadi kehendak padahal awal jadi karena insiden hisabnya orang kaya itu anak apa pada hendak. Ini orang nabi sih dagangan tapi dagangannya nih lawan meski para ibadah kada ketenggara kemudian hasilnya orang dipakai juga untuk kebaikan. Jadi jangan apa jadi gambar jadi kata tujuh udah kan bagusnya kayak itu kan. Artinya ibadah kada ketinggal hasilnya agar kebaikan juga. Aku disini hitungan jadi hisapnya karena sugihnya tak ada. Kemudian berkata Imam Ghazali Ta'ala walidha qala Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah ta'ala ikhtara al-fuqara thalathata asya wa ikhtara al-aghniya thalathata asya ikhtara al-fuqara rahatan nafsi wa baraqatal qalbi wa khiffatal hisabi wa ikhtara al-aghniya ta'aban nafsi wa sughulal qalbi wa shiddatal hisabi. Artinya dari karena inilah berkata Sufyan rahimahullah ta'ala telah memilih segala orang yang fakir itu 3 perkara dan memilih segala orang yang kaya itu akan 3 perkara dan ada memilih segala orang yang fakir itu akan senang diri mereka itu dan selesai hati mereka daripada berbuat ibadah akan Allah Subhanahu wa ta'ala ringan bisa mereka dalam hari kiamat. Nah kalau orang tak misalnya terjadi bila orang tak misalnya miskin apa yang didapatnya oleh orang miskin tadi? Pertama bila orang tuh miskin tapi orangnya miskin oleh apa? Beriman, Islam, sabar. Nah kayak apa orangnya? Apabila miskin dan beriman sabar tadi apa? Pertama yang didapatnya itu senang. Nah kalau banyak urusan. Dan selesai hati mereka itu daripada berbuat ibadah Allah Ta'ala kemudian lagi beribadah khusyuk karena ada banyak urusan. Bujuk-bujuk fokus untuk ibadah malahin dan hisabnya ringan mereka dari kenapa? Ada bahan tak ada yang bisa hisab dan jadi hidupnya tenang asa nang kada tenang tuh orangnya miskin nang kada tapi sabar juga nang sabar kada beriman kada tapi kekaruan juga namun imannya bagus ibadahnya baik sabar lah orang nang kaya ini diberi ujian miskin malah nyaman pertama senang hatinya karena sabarnya tadi menyebabkan baik kemudian lagi beribadahnya nyaman untuk khusyuk karena ada banyak beban pikiran ketiga hisabnya. Nah, ada pun orang yang sudi dari bang dan telah memilih segala orang yang kaya itu akan susah diri. Orang yang sudi itu apa? Ya sibuk, ya deh. Adalah banyak lah orang sudi minta pengajian kemana-mana. Adanya orang awal aja. Sibuk.
Dan masyhur hati mereka dengan harta mereka itu. Nah, ibarat bang kawal musuh hujan ada, nya mikirkan harta aja. Hujan nak kasih kayak apa dagangan konek apa kan macam-macam aja. Apalagi hutang ulang banyak. Mana hujan kan kalau angkot jalan motor tuh misalnya utangan. Mau kayak pikiran dengan harta dan sangat berat hisap mereka dalam hati. Artinya ringkasnya orang nasugi itu jauh daripada ketenangan. Dan lagi kata Allah Subhanahu wa taala, adapun pahala segala ibadah orang yang bagi itu maka terlebih banyak daripada dan terlebih besar pahala daripada ibadah orang yang kaya. Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menambah-nambah dan menguatkan keimanan dan Islam. Selalu menambah-nambah dan menguatkan demi istiqamahkan dan menerima segala macam kebaikan-kebaikan yang sudah atau mudah diberikan kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni, menghapuskan, menghilangkan, membersihkan, menjauhkan kita dari segala macam kejahatan, maksiat dan dosa-dosa dan menjauhkan murkanya kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sebaratan sekeluargaan umur yang panjang dalam keadaan sehat walafiat, taat manfaat ibadah berkah dan selalu berjalan jaga dan banyak hal pada berkah dan dijaga sebahagia yang soleh-soleh sampai kita hari kiamat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sebaratan sekeluargaan yaitu sesuatu diberinya umur yang panjang dimatikan dalam kerana salawat sesuatu yang dari hisab oleh syafaat kepada yang lainnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sebaratan sekeluargaan kepada kampung kita, daerah kita, negara kita selalu aman, damai, makmur, sejahtera, berkah, dijauhkan, dihilangkan, dibersihkan, dibebaskan dari segala macam bala, musibah, wabah, penyakit, kezaliman dan kemaksiatan, dan mudah-mudahan Allah SWT memberikan kepada kita sebarang keluargaan apa yang kita kehendaki, kita harapkan, kita mohonkan, kita melanjutkan, selalu diberinya, dikabulkannya, diijabahnya, kerusakannya, pergantiannya, sunnah akhirat. Ada tilkan dengan Allah dan Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allahumma shalli ala